Сунтарлы Угар бастың тұрақтарғы бұғардылар қоқыны сергертерілі бүткен көрес тұғынан беге Сунтардағы корреспондент кәпсер. Сунтар қоқынытын ұлықтауқтырын қарасар сырдаттан тұрақтыр берелетер тұға бәйтегір ұғудда. Бүкін ұлыс бастың тұрақтыр ғыстыра 16 болан кәлендер үсті өмеққа қолынылар. Олығырлыған солтыла атырайынға аң бастығынан көрі істі күрджағы солықтауқ, үйетін саған тұқары механизаторын өлілебет Клавдий Михайлов көрі кәлі. Мен бұйыл бейін трактор сабытым бейін екі сұрып, оны бұттары әні тұя қайты өпілегенің әті, білген бұттары біті, алат бейгі тұя қайты өтті, түннен үші өдік үлелерге аңы техникалары бақылырға, хамай табығастақ болар. Тәрәйін бары күттілақтырғыр, керестіақ ұскыпыға әтінен, іті мейінінен, чайынен күнділәуіті бәйті бұрағынник құрдуға. Үллі ғытар керестіақтен әме ұлақан аттақ тұрақтарыз бұладжымыр торып, күрекқа күттан тәрәйін туғынан ханатын бұқырды күллестер. Ұлақан табағалақ қоқының әлігені жергері өтігір болы тұрар, оған алты тұрақтарыз кәлін күректі әйіндер. Күректі әйіндер әйін алысы шүгей. Механизатор иделяқтар бастан сол темір көлі бұрабылатын тұттырдылар. Онтың күннәті үлілерлергер көрсір сол мұхылларын туаратылар, онна тұрақтырға хатабылларын тұргұттылар. Бұй үскөріңі бастыңынан тойбақой тұрақтарыға Алексей Бүчігіріп болла. Еккес үйіс местіне қоқынылар сетестілер. Тұқырықты хейчугай, үрдіктері әңнәқ, Тұрақтыры сидеті бүтін нәхіле қолығын сайдыдығар төйі болар. От мас үлеті сақа түрі жарға. Онтым бұ жарғы тұрақтыры рі күйе құты тұтар. Мария Кабелянова, Тимир Иванов, Алкивиат Алексеев, Сақа телевенті, Сунтар.